Langkah satu pakai dulu, sudah tu tapuak yang pertama pakai. Jadi. Pat, scroll, Pat. Apo, Ram? Mati anggota yang lain, eh. Tapi urang tu abih takuik kalau rumah sado. Nah, dengan kondisi yang model ko, mungkin awak tampil bisuak. Dak tu dah. Latihan lo kini tu. Latihan yo tu. Iyo, iyo tu. Aduh. Ha, ngaden lo nyo. Ado lo cik teh ragil lai. Ah, oke, ragil lai sinan ah. Serius. Pak, oi. Siapa aja cik lo cik nya? Oh, ayo lah, cik ya. Ah. Ah. Enggak ada lah teh, lo cik ah. Eh, kalian serius lah kalian. Bisuak tampil. Ko mandeko kalian ya. Jan tampil lah bisuak lai. Caliak kalian. Weh, bisuak tanggal 28 awak tampil. Kalian mandeko, masih mandeko. Alun tagih kan penampilan kalian lai. Serius lah. Mandeko ya, susah lah latihan lai. Kemana, Ham? Ham? Kemana, Ham? Alah, baik labih ya. Nak dua, labih. Selamat siang, pemirsa. Liputan Pasaman hari ini hadir menemani Anda untuk membawakan topik terhangat soal COVID-19 dan himbauan pemerintah untuk menghadapi new normal.